Nevşehir'de bir minibüs kaporta göçüğü düzeltildiği esnada yapılan kaynak sonucu yandı. Edinilen bilgiye göre olay Sümer Mahallesi Yeni Sanayi sitesinde yaşandı. Tamir işlemi sırasında bir minibüse kaynak yapıldığı sırada araç alev aldı. Alevlerin hızla büyümesi üzerine iş yeri çalışanları durumu itfaiyeye bildirdi. Olay yerine kısa sürede itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Ancak minibüs tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangın sırasında kolundan yaralanan ES isimli iş yeri çalışanı kendi imkanlarıyla hastaneye giderek tedavi altına alındı. Olay yerine gelen araç sahibi ise polis ekiplerinden tutanak tutulmasını talep etti. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.